Бөрлі ауданының орталығы Ақсай қаласында заманауи Сет Сейл атты жаңа супермаркет ашылды. Жаңа сауда нысаны Жарсуат сауда үйінде орналасқан. Азық-түлік өнімдерінің алуан түрі қойылған жаңа супермаркеттің ашылуы толығырақ келесі сюжетте. Ақсайда орналасқан Жарсуат сауда үйінде жаңадан Сет Сейл деп аталатын супермаркет ашылды. Супермаркет торговым доме. Жарсуат сауда үйінде Сет Сейл супермаркет ашылды. Біздің супермаркеттен барлық азық-түлік өнімін сатып алуға болады. Және жаңа піскен тағамдармен ауқаттану үшін арнайы орын бар. Жаңа супермаркет жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік берді. Елу ақсайлық осы супермаркетте жұмыс жасайды. ПСП Сейлік жауапкершілігі серіктестігі жаңа сауда дүкенін, үлкен сауда дүкенін ашты. Біз соның ашуына қатысып жатыр, өте қуанып жатыр. Біріншіден бұл жерде шағын және орта бизнестің дамуы Бөрлі ауданында жаңа осы сауда үйінің басшысы айтқанда 50 жаңа жұмыс орны ашылды тұрақты. Екіншіден жаңағыдай іші дейтін таптаза барлық санитарлық талаптарға сай. Енді су жаңа супермаркет саудалайтын өнімдерге тоқталсақ, дүкен сөресінен сүт, макарон, ет пен шұжықтың түр-түрін, жеміс-жидек пен көкөністерді сатып ала аласыздар. Супермаркеттің басшылығы баға саясатын ұстануға уәде беріп отыр. Және супермаркетте түрлі акция мен науқандар да ұйымдастырылмақ. Сет Сейлдің ашылуына келген ақсайлықтарды сөзге тарттық. Олардың пікірі мынандай. Өте ыңғайлы, ассортимент көп, өзімізге керек нәрселер таптық. Бәрі де жақсы, біз үшін ыңғайлы, ценасына да ризамыз. Сет Сейл супермаркетінің ашылу салтанатына орай алғашқы тұтынушылар арасында бағалы сыйлықтар ойнатылып, жеңімпаздарды анықтады. Тұрғындар қажетті тағамдарды сатып алып, сый-сияпатқа ие болды. Сет Сейл супермаркеті жастар 13 мекен жайында Жарсуат сауда үйінде тұтынушыларды асыға күтеді. Тауардың мол ассортиментімен құнарлы жаңа піскен азық-түлікті отбасы бюджетін үнемдей отырып сатып алыңыз. Ажар Хамитова, Айболат Жағыппар, Рустам Жұмашев, ТДК Агро.